Haino hai jotono ani channel o lamsogo. Kha khaio norok joto kaham tongbaina. Ang bo kaham no. Ang tini haino hai teisa studio thangnai. Bomo rwchapmung no recording khaijaknai moto siyakho. Aro thangwi se samanai. Hinkhe ang aro thangwi borok bo studio thang norok nai tongdi ang phunuknai. Hinkhe aro soba soba rok tong kwrwi bo ang phunuknai. Rwchapmung rok le khwtwi khwnarwmano khwnarwmaya ang aswk samaya kho do tabuk aro thangwi se sama sinai hinkhe ang aro thangwi malai sinai norok bai ang ta thangnai thangya kong khaya kono nungkhanai hinkhe ang oro sogwi norok bai teisa kok sanai. Tom tomani thina thina gari ni wngkha doro tabuk thang tong darani aro. Twi nungmani mansi dogan o ayang swi se wngkhai paikha ba. Twi kwchang nungra hamani dogan kaisa phano khulukjak manliya. Oro bwskango tongkhe se managra nai twi. Sokna naikha. Tei kisa hinkhe soknai. Lama hamya, lama hamya ma yang bo. Twi o kuthuk katha. Sok phai laha ang. Gate o hanai tabuk. Ama leng. Borok phai ang. Nukha na norok. Suarok tongbai sido. Khaigradi teisa borokno. Ano camera phone khlai tongmani chini bukhuk Resma song. Hambai. Chini bubagra. Chini bubagra. Yes. Chini bubagra. Chini bubagra. Watchman. Ready? Chini no, chini no. Oh, tlang tlang tlang. Chini bubagra. Iya, kona? Iya, wai, sino, ano. Bini bumung khe saijak bar, saijak bar. Bwrwi naithok. Nwng mai chakha de? Tamo bai chakha? Dal bai choktwi. Dal bai choktwi. Nini ma khe? Mobile nai tongo. Nini dada khe? TV. Thok? Tha tong thok? Chini bubagra, chini bubagra, chini bubagra, chini bubagra. Yakhli naithok langma se naidi. Tiprasano mwthangna bagwi bwskang bacha phaikha bubagra. Chini bubagra, chini bubagra, chini bubagra. Omo actually ang siya group song si, chini bubagrano lobwi tangsa rwchapmung rwchalaio chwng. Norok daiti no video album, video bo nai manai. Ang tini recording khaina thangmani lengmani miya hor, miya horni simi mai chajakya ba lengmani se thwinai la han bangwi phai phai se vlog rok khai manliya. So sorry, nakardi ang norokno mane kwbang nok sopai phano tei video khai phunuk manliya ba. Hwnkhe tabuk se tabuk haino ready wngwi Kharchi puja o, Kharchi mela o program khai thang tongo. Gari o kho tabuk ang tabuk se kisa paiwi chaina granai hi. Kokhuimani din miya ni hor, miya hor, miya phro horni simi mai chajakya hwnkhe ba. Tabuk kisa chaina granai chai tongo. Aro thangkhe bo tei jora maya wngma chalani rok hwnwi borok bo aro busy wng tongo. Aro chai thang sini ang. Ani bohogo twi simi kosok tini salsa. Ni aphuru horni simi chalaya, ni aphuru horo. Kisa salo biryani chalaha. Biryani ang chamaya ba. Tabok phaini phone bahai basa phano studio thangmani. Aro thangwi recording bahai phai ha. Nao phaibai. Time kisa maliya aro studio thangmai so 4ta kala baji laha, 4ta ni phai laha Bisramganj ni. 5ta o sok phai ha. Hingke 5ta ni sok phaimani tei tukuna hai ready ma 6ta baji phai ha. Hingke 6ta baji ready ma sira program ready mang phalang ka palpul maliya. Kisa pan rest maya kota jora. Sok phai laha. Boss bai kwnwi. Hing sima thang tonglai bo kwchal ma si hima hingnai pho. Bwswk bo kwchal tang. Gari dai mankhom ble. Bir kom, gari dai mankhom. Hai ba no toro buini, buini oro rok bwsa rok thutai rwna de ne. Nasingo bui bai hwnjak tong tei male.